Dibeudôh aneuk muda gampông Tanjong mak, isambot saleuem ureuëng Peulat cukôp indah. Seunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja. Alaikumsalam. Alaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyoh teungku beuh ikulée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan disambot saleuem di aneuk muda gampông Tanjong. Meuiseuk linto barô hai mak tujoh boh langkah. Poh 1 malam barô duek peulami, nyan linto barô jameun nyan. Poh 1 malam barô duek peulami. Beurangkat intat linto barô lheueh seumayang Isya. Poh 1 malam barô duek peulami, rab beungoh trok woe kamoe intat linto barô, teumasok lôn kawen jameun. Linto barô jinoe ka taubah tabalek uroe. Beudôh linto barô dari Peulat jak intat gampông Tanjong nyoe, paih trok linto barô siteungoh 12 uroe. Teungoh sibok jamé taundang. Trok linto barô. Ban trok linto barô meurayi laju po rumoh di ék sudong na nyang rubah yah dara barô. Jamé geuundang di Medan ka trok, di Banda Aceh ka trok. Jamé Banda Aceh 3 uroe, 3 uroe ka digeusok bajée dikeuneuk jak keunoe mak jak bak khauri. Ôn trok keunoe dipajoh eumpeuen bak peudée u deh. Meujapat-japat jamé. Ka kalang kabot, ka tapike keu linto. Meusidroe tan taturi sora nyang trok. Siteungoh 12. Dang kadang, dang kadang bak tato di luwa tamong linto barô, bak rumoh dara barô paih poh 12. Geubeudôh geusyik, ureuëng agam geulakée u dalam 10, ureuëng inong 15 droe laén bak tenda. Aleuh pajoh khauri seurah teurimong linto barô antara geusyik ngon geusyik. Cok linto barô peutamong keu lé lam rumoh pih ka ileuen, ileuen. Cok linto barô mé bak palimanan peuduek. Ka trok nèk bunthok ngon nèk meuriam geujak peusijuek. Aleuh geupeusiyuek dara barô ngon linto barô, ka trok tukang foto gantoe pakaian lhèe macam, pakaian Padang, pakaian Jawa, keuneuk lheueh basa Aceh, pakaian Aceh. Teungoh foto-foto deuh tadeungoe di meuseujid mak. Deuh teungoe di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Na mak dara barô lam gampông teungoh-teungoh diduek peulami geubang leuho. Dikheun lé dara barô bak linto, "Bang, jak tajak umon tatong seumayang ilèe, taseumayang leuho ilèe, di seumayang leuho taduek lom ateueh peulami." Na mak dara barô meunan disinoe? Hana, saba lagèe bak kèe cit. Meunyoe na dara barô ngon linto barô, pakat jak dara barô, pakat jak linto, jak manoe, jak tong seumayang leuho, seumayang leuho ilèe, lôn lakèe pèng bak peumeurintah Aceh 1 miliar keu dara barô nyan, meunyoe na. Maka taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama jameun hai neuk. Gohlom teuntèe geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun papan bunga trok u jalan rayeuk, walaupun taseudia peulami 15 juta, sewa pakaian dara barô trok 7 juta 3 uroe 3 malam mak, gohlom teuntèe geubri pahala lé Allah, ata geupeudong lé ulama jameun taubah lé tanyoe mak. Gara-gara aneuk tanyoe kawen meupo-po tinggai sibak leuho gob, teumasok Teungku Imum tinggai sibak leuho. Gara-gara buet tanyoe, maka nyan hai nyak kon budaya Aceh. Pameran bukon budaya Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Kon. PKA kon budaya Aceh. Na khusus budaya Aceh mak. Maka lôn amanah bak Aceh nyoe nyak lhèe droe po nanggroe Aceh. Lhèe droe po nanggroe Aceh. Maka watèe tapeuék DPR teuma ukeue bèk ka surat-surat bintang buleuen bak gubunur, gubunur han jipeuék bintang buleuen. Bèk ka surat-surat bintang buleuen bak DPR, bak DPR han jipeuék bintang buleuen. Gubunur peunyambung lidah daripada presiden. Bupati peunyambung lidah daripada gubunur. Camat peunyambung lidah daripada bupati. DPR tapeuék lé tanyoe untuk tanyoe cok pèng Aceh nyang na Jakarta puwoe bagi keu aneuk yatim, bagi keu fakir miskin. Nyan tujuan. Aceh nyoe aneuk kon pakat na lhèe droe po nanggroe Aceh. Lhèe droe. Toh lhèe droe. Nyang peurtama tuanku. Nyang keudua teuku. Nyang keulhèe teungku, nyan po nanggroe Aceh. Tuanku sultan, teuku raja atawa amphon tapeulhèe balang nyang asli. Nyang keulhèe teungku ulama tapi raja. Tidak ada negara di Indonesia yang bernama teungku kecuali di Aceh. Ma ulama toh teungku? Ulama abah, abon, abana, abati, abu, abi, walid, ayah, tu nyan ulama. Lé ulama ramé-ramé nyan geupiléh ulama beujeuet keu raja, geuboh nan lam nanggroe Aceh Teungku. Tingkat kèe kheun Teungku malèe po. Teungku, setiap ku, ku, ku nyan raja. Ureueng nyan nyang peudong adat istiadat Aceh, maka Aceh cukup mulia. Nyan keuh ureueng nyang peudong adat, ketika taubah adat ka geupeudong lé ulama Aceh, subhanallah. Tanyoe hana geuteurimong lé Allah. Aceh nyoe nyak cukup mulia geubilang, pakon geuboh nan tanoh rincong. Geugleng rincong lé Sultan Iskandar Zulkarnain dua boh. Masa Nabi Musa alaihissalam lam Gunong Seulawah. Lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan tanoh rincong. Soe gleng rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain di dalam Gunong Seulawah, masa Nabi Musa alaihissalam. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam saboh. Maka geuboh nan tanoh rincong. Ayah Sultan Iskandar Zulkarnain ngon ayah Nabiullah Khidir alaihissalam, adék abang saboh mak saboh yah. Pat teumpat tinggai gobnyan? Di Pulo Ruja, Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geugleng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek. Sultan Iskandar Zulkarnain ka meuninggai geuwoe bak Allah. Cucoe geuh ka rayeuk, nama Syekh Ibnu Batutah, nyang cipta alat musik instrumen Syekh Ibnu Batutah. Alat musik instrumen nyan irama jih meunoe péh lima siat. Deng, deng, deng. Nyan Syekh Ibnu Batutah cipta alat musik nyan geujok keu Malikus Saleh untuk irama musik padang pasir di Aceh ketika ureueng-ureueng Hindu tamong agama Islam. Bak Malikus Saleh nyang geucipta lé Syekh Ibnu Batutah. Geupike lé Syekh Ibnu Batutah nyang bèk gadôh seujarah ija nyoe mukleh-mukleh, geucok ija mirah ngon ija putéh, geupeukab dua, geucok bak teungoh, siblah mirah, siblah putéh, geupeuduek putéh mirah u ateueh, putéh keunoe u yup, geulipat ngon gèt, geuboh lam puténg tamèh rumoh ureueng Aceh. Maka bendera merah putih nyang di Aceh bukan lambang Republik Indonesia. Jakarta gohlom na bendera merah putih, di Aceh ka na bendera merah putih lam puténg tamèh nyan. Carông Soekarno hanya dicok keu lambang RI. Jakarta gohlom na bendera merah putih, di Aceh ka na bendera merah putih lam puténg tamèh rumoh Aceh. Wajéb boh. Nyan lambang keberhasilan Aceh, mirah keberanian, putéh suci lahé para ulama-ulama. Maka geuboh nan Aceh tanoh rincong, geukarang nazam saboh lé ulama Aceh mak. Nazam nyan mungken mak na neukheun-kheun sepele mantong. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watèe nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watèe nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watèe nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watèe nyan ngon Balukia. Nyan hanya nazam ulama Aceh meumakna, meumakna. Afan geuboh nan lé ulama Aceh nyang seubeunajih Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak malam nyoe mantong lam Gunong Aceh, lam buku Aceh tuan baca brat Pantai Barat. Geuboh nan lé ulama Aceh Afan, padahai Nabi Ilyas salam. Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak malam nyoe mantong lam Gunong Aceh brat Pantai Barat. Balukia, Balya bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, geubalek nan lé ulama Aceh, geuboh nan Balukia. Ngon tak malam nyoe mantong lam laôt Aceh, brat ôn Pantai Barat lôn tuan baca lam buku Aceh. Nyan nazam ulama Aceh. Nyan dua droe ureueng nyang trok jak bak Kubah Sulaiman. Kubah Sulaiman, kuburan Nabi Sulaiman lam laôt sangat tho ngon nanggroe geutanyoe Aceh. Nyan dua droe ureueng trok jak bak kubah nyan. Maka nanggroe Aceh nyoe nak laôt na po, gunong na po. Pakon kadang-kadang watèe ulôn tuan di Malaysia, itanyong lé sidroe inong di Padang Balang, "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Payah tatanyong bak jih nyak ikah na kapeurarah manoe, na, na itu ék teukeramik meulasah, teukeramik meuseujid na, na karhah. Kurhah teungku, pakon karhah, kana itu ék bak teumpat suci. Lam geureupoh na itu ék, le, na karhah. Hana, pakon hana karhah, nyan teumpat toh ék manoe. Nyang ka tanyong likah pakon Aceh geubi bala tsunami lé Allah. Hana layak jak trah ék manok bak nanggroe Aceh, nanggroe nyoe mulia that-that, nanggroe para ulama, teumasok aneuk-aneuk muda geutanyoe tukang peukuto nanggroe Aceh nyoe siat. Bèk beungèh-beungèh nyak lôn peugah. Hana soe peugah lé keuneuk lheueh kujak keunoe kudakwah, umu lôn 68. Kadang malam nyoe keuneuk lheueh lôn mak. Hana layak jak trak ék manok ateueh keramik meuseujid, maka geurhah lé Allah. Di Bali teumpat trak ék manok. Bahkan pejabat-pejabat geutanyoe lé leupeng geujak hohong Bali sithon sigoe keudeh, geudom sigoe minggu sapo, ideh keu meuzina-zina keudroe geuh. Bali teumpat trak ék manok hana payah rhah, singoh geurhah lé Allah, maka geubri tsunami lé Allah di Aceh. Nyan hai nyak tsunami bék kapike-pike cobaan, bék kapike peringatan. Kon cobaan, kon peringatan. Ulôn tuan watée tsunami opname bak rumoh sakét Kesdam 4 uroe 4 malam. Dipeuék ulôn tuan li ie di tampông keudè Jalan Muhammad Jam. Keuluwarga ulôn tuan tujoh droe abéh umu Banda Aceh. 21 uroe lé tsunami lôn tuan balek Banda Aceh, lôn tuan teut panyöt lilén saboh mak, lôn lop kitab suci Al-Quran, lôn mita ayat tsunami, meureumpok lam kitab suci Al-Quran. Rupanya cukup toe ayat tsunami mak geutanyoe. Peureuséh lagée lam surat Yasin hana meuleset mak. Meubé peudeueng peue hana meuleset cara tsunami. Eunteuk neuwoe rumoh neuci baca. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meurhak ateueh tiang listrik bak beungoh nyan. Maka tsunami hai nyak bék kapike cobaan dan peringatan. Bala langsong geubri Allah. Hana layak jak peugét maksiat bak bumoe Aceh nyoe mak, geurhah lé Allah Subhanahu wa Taala. 370 ribée droe meuninggai manusia di Aceh, teumasok ulôn tuan opname rumoh sakét Kesdam. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike, ureuëng maté tan kuburan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ie laôt teuka geukheun bala lam Quran, meunyoe tsunami bahasa di ureuëng Jeupang. Jeupang iboh tsunami lam Quran bala. Meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudeh ulée lé bandum saré hana meupat, nyang nasyid meuseujid dum aneuëk miet di meusapat, teutuek ka reuntoh abéh deuroh deungon tiang, neuheun hana lé, tanoh saré ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah, ureuëng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé, nyang nasyid meuseujid, tangieng meuklib-klib bak binéh panté, polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulée lam geulumbang, Polres ngon Polda seureuta Brimob lingke, le that nyang maté, boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike, ureuëng maté tan peugafan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Geusayang that-that Allah nanggroe geutanyoe mak. 13 droe ulama Aceh hai teujeuet prang nasional keudroe nyoe. Ureuëng nyan peudong adat istiadat di Aceh meutuwah nyang ka ubah-ubah lé awak kah lawét nyoe. Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Abu Lam Peuneuen Peulilung Teulam Balada. Teungku di Anjong dari Arab. Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Tuan Dibeuh ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Panté Ceureuméng pencetus kheun ditulak bala. Wot ie bu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, peusijuek bijéh kayée, peusijuek ureuëng meukawen, peusijuek padé. Teungku Panté Ceureuméng pencetus kheun ditulak bala. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plé aneuk breng di Belanda sinaléh siguncia hamampam, dunan hebat ulama Aceh. Tuan Dibeuh, Dibeuh Keudeh Pidie, kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan mendapatkan keturunan. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Yong Riting, dan banyak ulama-ulama lainnya yang di Aceh nyang cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan hana beurani diprang di sinoe. Nyan mandum hana geuboh nan abu, hana geuboh nan abah, hana geuboh nan tu, mandum geuboh nan teungku, teungku, kana nyan raja, subhanallah mak. Maka Maulana Ishak mak rhot keudeh u Gayo, u Gayo. Maulana Ishak geukirém lé Raja Aceh, lé Raja Peureulak. Nyang peu-Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peu-Islam Raja Cina u Provinsi Shanghai, Raja Xiang Ho. Maulana Ishak mak geujak keudeh Cina, geujak peu-Islam Raja Cina. Ubena awak Cina agama Hindu, mandum teubiet agama Hindu tamong Islam. Dikalon lé Raja Xiang Ho, "Siapa yang datang dari Aceh ke sini?" "Ishak namanya." "Maulana Ishak, banyak sekali orang kami agama Hindu masuk Islam." Dibaca sejarah lé Raja Xiang Ho, ada satu lagi raja perempuan di Aceh cukup hebat, Laksamana Malahayati. "Jangan-jangan kalau dia datang ke sini, habis orang kami ini di perang nanti." Ya, Cina mak keu Aceh watée nyan. Maka Cina le that akan diangkat trok aneuëk beujeuet keu raja. Aneuëk Raja Xiang Ho mak putroe Neang Ting Ming. Neang nama putroe, Ting Ming nama gampông. Diangkat beujeuet keu raja aneuëk nyang inong untuk kirém keunoe u Aceh silaturahmi. Dikirémlah aneuëk raja Cina keunoe u Aceh mak. Harot dikirém, rot laôt keunoe u lam pulo, geumeudarat bak Pasai Eungkôt Peunayong, itinan geuteungoh putroe Neang Ting Ming. Geusambot bayeuk lé Laksamana Malahayati. Watée trok raja Cina keunoe u Aceh mak, dipakék bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh jinoe ulama-ulama pakék bajée koko takue Shanghai. Bajée koko takue Shanghai kon basa Aceh, tulen basa Cina. Koko basa Cina, abang basa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Mana Shanghai lurus, maka bajée koko takue Shanghai nyan tulen basa Cina. Bajée nyan disok jak keunoe intat putroe Neang Ting Ming. Geusambot bayeuk lé Laksamana Malahayati, maka di Aceh na bajée koko takue Shanghai. Pat geusambot? Di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Geuseudia payong kuneng lé Laksamana Malahayati 100 boh. Sambot raja dari Cina ijak keunoe putroe Neang Ting Ming. Geusambot bayeuk. Uroe nyan keuh lahé di Aceh mak, adat Aceh. Sambot linto barô ngon dara barô. Geuanjurkan, geuwajibkan lé Laksamana Malahayati sidroe raja inong, pasukan inong balée, geupeuwajéb sambot linto barô dara barô ngon payong kuneng, geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem ngon payong ijo, dan geupeuhareuem ngon payong itam. Payong itam geuyue lé Laksamana Malahayati intat janazah u kuburan. Payong ijo sambot ulama. Payong kuneng sambot dara barô ngon linto barô. Payong mirah trok Megawati sigoe-goe. Ataupun Mualem, nyan payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng itamong lam kanun Aceh, adat Aceh nyang nomor satu geupeugah lé Laksamana Malahayati. Uroe nyan keuh geuboh gampông, nama gampông saboh di Kutaraja lé Laksamana Malahayati, geuboh nan hai mak Gampông Peunayong. Lahé lah Gampông Peunayong di Kutaraja saboh, kareuna geupeupayong raja Cina lé Laksamana Malahayati, nyang peutama lahé adat kuneng dan lahé gampông saboh geuboh nan Peunayong. Peunayong nyan geupeupayong raja Cina lé Laksamana Malahayati. Nyan geuboh nan gampông. Geucok putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Malahayati geupuwoe keudeh u istana. An trok keudeh u istana, geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan putroe, kenapa enggak datang tuan raja ke sini?" Nyoe basa Aceh, "Putroe, pakon hana geujak raja lakoe droeneuh keunoe?" Geujaweueb lé putroe Neang Ting Ming, "Saya tidak ada suami. Saya tidak punya suami lagi. Jumlah suami saya 95 orang, semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." "Astagfirullahaladzim, mandum lakoe droe meuninggai lheueh geumeusetuboh ngon droe?" "Iya." "Kenapa sampai begitu, Tuan Putroe?" "Ini rahasia, ya. Ayah saya takut sama orang Aceh. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah saya untuk dikirim ke Aceh silaturahmi dengan Laksamana Malahayati. Ayah saya menyangka Aceh ini banyak ilmu-ilmu sihir, banyak orang hebat-hebat. Ayah saya takut diperkosa saya oleh anak muda yang tidak tanggung jawab, karena saya putri tercantik di dunia. Oh, dimasukkan mantra beracun oleh nenek saya dari ujung kaki sampai ujung rambut. Maka tidak ada orang laki bisa sentuh tubuh saya. Semuanya dalam tubuh saya mantra beracun." La ilaha illallah, lam tuboh droe mantra beracun. Nyoe tageupeutamong lé nèk lôn kana ya keuh. Takot diperkosa lôn dan anak muda hana tanggung jawab. Maka saya tidak ada laki lagi bisa sentuh tubuh saya. Tidak ada suami saya. Oh, jadi lam tuboh droe mantra beracun, putroe Neang? Ya, ini rahasia, ya. Ya. Apakah saya masih ada jodoh, putroe Laksamana? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, negeri aulia Allah, jodoh kamu di Aceh ini, insya Allah. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam putroe nyang tingmeng lé Laksamana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lheueh geutamong Islam mak raja Cina putroe nyang tingmeng, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng. Nyan keunan lahé nyak Putroe Neng. Neng nyan asal kata basa Cina Neang Tingming. Lheueh geutamong Islam, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng nyang tawa bisa. Lheueh geutamong Islam Putroe Neng dari Cina mak, geulama lé sidroe ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam, dari Meukah geujak keunoe, Abu Lam Peunaeun. Nyan keuh lakoe Putroe Neng, Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Geupeutamong lam Islam lé Putroe Neng, lé pihak Sumari. Sehingga nyan keuh lakoe Putroe Neng nyang ék tawa bisa lam tuboh Putroe Neng, sampai maté Putroe Neng, maté Teungku Syekh Hudam, makam Putroe Neng di Blang Tupat Aceh Utara, makam kuburan Teungku Syekh Hudam di ateueh Bukét Blang Tupat Aceh Utara. Nyan ban mulia nanggroe teuh geubri lé Allah Subhanahu. Meunandakan hai mak ureueng inong-inong nyoe ureueng po adat mak eu. Beucarông droeneuh mak. Lagèe ureueng jameun kalon teuh geupeunoh aneuk-aneuk, beujeuet wan ibu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet neutem fan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuéh bingkang, beuék peusaban ngon kuéh luwa, beujeuet neuh lontong ngon saté matang, beujeuet neuh reunang ngon kuah daleuca, beujeuet teun adèe u tapé ngon bingkang, u jampang-jampang buleuen puasa, beucarông magun peugöt hiasan, u jampang-jampang linto barô teuka, beujeuet seumula watèe meu blang, beujeuet neuh eumpang ngon manyôm tika, beujeuet ceumeucop oh deungon wingkilang, oh jampang-jampang tatampai ija, tapeugöt wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang musibah teuka, peugöt keulompok lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK. Beucarông ureueng inong Aceh beuék geupeu adat lom keumbali mak eu. Jinoe hai mak ureueng inong Aceh hana lé muphom adat-adat di Aceh. Eungkôt ka gob peusieng, alat ka gob péh, santan ka gob ramah. Hanjeuet sapeue lé. Malah kadang-kadang lagèe Banda Aceh mak meuapam, hana muphom lé inoe, mantong muphom mak apam. Muphom. Ulôn tuan thôn nyang ka lheueh peugöt peurlombaan teut apam di kota Banda Aceh na mak, 30 droe ureueng inong lôn peuteubiet ulôn keudè teut apam. Nyang carông teut apam hadiah kompor gas saboh sapo kamoe bri. 30 droe ureueng inong teut apam, 27 droe hai tem leukang apam bak punggong meulangong. Hana lé. Nyan apam nyan hai mak dalam bahasa Aceh. Sebab setiap adat Aceh dari Meukah geujak peurunoe keunoe. Geukirém gurèe dari Meukah geujak peurunoe teut kuéh afwan, bahasa Arab afwan. Bahasa Aceh apam. Watèe ka malée ureueng Aceh geuteut kuéh afwan, gurèe geuwoe keudeh lé basot. Geubalek nan di Aceh geuboh nan apam. Ilôn tuan mak ngon Abu Paya Pasi Al-Mukarram 7 uroe 7 malam jak umrah ngon Abu. Ngon almarhum Umi bunoe nyang dikheun lagu, lôn tuan seudeh bunoe saboh ré peusawat lôn duek, lôn tuan di sampéng Umi, nyan Abu, sampéng Abu, saboh ré ngon Umi, lôn tuan jak umrah. Seumpat geumé lôn lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn tuan kalon na mak apam ureueng Arab masa lagèe apam ureueng Aceh. Bèk lé peuneuhing keuneuk peugah that nyan lé. Apam ureueng Arab meulheueh rayeuk tubai. Nyan, kalon sikana dan hana tapeugah sapeue. Apam ureueng Arab meulheueh rayeuk tubai binoe muka apam. Cara pajoh apam ureueng Arab hana saban lagèe tanyoe pajoh. Ureueng Arab geupajoh ngon kuah jih, kuah lontong. Nah. Apam ureueng tanyoe Aceh lheueh ubit lipéh. Cara pajoh beda tanyoe ngon u ataupun ngon kuah. Lôn tuan kheun meukalon. Nyan adat istiadat nyan mak beujeuet di Aceh. Teuma Aceh nanggroe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Cukup meujasa ngon Syekh Abdul Qadir Jailani Aceh. Watèe inoe ka lahé Islam di Aceh, ka lahé ulama-ulama di Aceh, geukirém gurèe lé Syekh Abdul Qadir Jailani dari Meukah keunoe mak. Geujak peurunoe péh geundrang keunoe Aceh bak ulama Aceh. Nama gurèe Syekh Rafi'i. Syekh Rafi'i geukirém dari Arab keunoe. Geupeurunoe péh geundrang bak ulama-ulama Aceh, lapai tujoh seun tujoh, lapai pruek, lapai preueng, lapai lagée geupeurunoe péh Aceh lé Syekh Rafa'i. Watée ureuëng Aceh ka carông geupéh rapai, geupéh nyang peukheun geundrang, geubeudôh Syekh Rafa'i geubalek keudeh Meukah, geuduek rapat ulama Aceh. Peue taboh nan geundrang geutanyoe, nyak toe tanyoe ngon Syekh. Geuboh teunan rapai, padahai kon rapai, Syekh Rafa'i. Geubalek nan rapai, maka lahé adat-adat Aceh. Ata geukirém keunoe mak mulia that-that peue-peue sa adat. Makanya nyang boh nan budaya Aceh, pameran kon, ata ipeugah lé pemerintah Aceh. Intat linto barô kon, ata ipeugah baroesa. PKA kon, kon budaya Aceh. Seudati keusenian Aceh kon budaya. Beula keusenian Aceh. Intat linto barô malam keubudayaan Aceh. Nyan adat-adat nyang mulia that-that mak di Aceh. Maka ulama Aceh carông mak geukarang kitab. Kitab lapan na nyak geukarang di Teungku Chik di Langgi Lôn Putu Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan, walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wa hana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langgi Lôn Putu Pidie Jaya, mantong bak lapék kitab lapan. Akbarun Karim nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kali, Bayan Tajali nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala, Masailal Muftadin nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala. Na ka turi nyak Teungku Syiah Kuala. Teungku Syiah Kuala geujak beuet phon bak Syekh Abdul Rauf As-Singkili di Singkil. Ka malém geubeuet bak Syekh Abdul Rauf As-Singkili, geulakée idin bak gurée, "Abu, neubri idin keu lôn, lôn jak beuet u Madinah." "Gét, gét. Lôn amanah bak gata. Ho saja tajak tamé nama lôn. Ho saja tajak tamé iéleumé lôn." Geupeusalén nama gurée Syekh Abdul Rauf As-Singkili bak Teungku Syiah Kuala, geuboh nan Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Geubeudôh geujak beuet keudeh Madinah, bak soe geubeuet? Bak Syekh Ahmad Qusyashi. Gurée Syiah Kuala, Syekh Ahmad Qusyashi. Ubena iéleumé lam tuboh Syekh Ahmad Qusyashi lagée teukrut itamong lam tuboh Teungku Syiah Kuala. Jak cok tarekat, nyak sampoereuna tapeudong Islam di Aceh. Geujak cok tarekat Maulana Ibrahim Al-Qurani. Maulana nyoe jeuet cetek aneuk muda. Gurée tarekat Teungku Syekh Abdul Rauf, Teungku Syiah Kuala, Maulana Ibrahim Al-Qurani geucok tarekat. Tarekat nyan, iéleumé nyan geuwoe u Aceh. Maka ulama Aceh hana payah jak beuet Mesir, hana payah jak beuet Pakistan, hana payah jak beuet Arab, iéleumé di Arab geuwoe keunoe. Woe keunoe. Trok keunoe, beliau geukeumbangkan agama Islam ngon Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil Alam, aneuk Iskandar Muda. Geukaranglah kitab Bayan Tajali, geukarang kitab Masailal Muftadin. Sehingga meuninggallah Teungku Syiah Kuala, geuboh nan bak makam Syekh Abdul Rauf As-Singkili, bingong ureuëng. Kiban cara Teungku? I Singkil na kujak na Teungku Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Ampat deng pri laôt Aceh As-Singkili cit, nyang teuh nyang beutôi bandua boh beutôi. Jéh pih beutôi nyoe beutôi, nama gurée geupeusalén. Maka Dayah Mudi Samalanga meunan cit teudong Dayah Mudi. Abu Wahab Seulimeum hanya geujak beuet bak Abu Ibrahim, ayah Majid Ibrahim gubernur Aceh. Abu Ibrahim nyan dua boh dayah, dayah aneuk inong saboh, dayah aneuk agam saboh. Antara dayah aneuk inong dayah di teungoh-teungoh krueng, tidak ada jembatan, tidak ada sampan. Tapi sikaroe Abu Ibrahim geujak meungaja keudeh, sikaroe Abati Azhar gohlom geuteungoh horek geujak sampông jinoe. Mantong di Abati Banggo Ngabu jak murah barosa. Buet pat pasi. Nyan gurée phon Abu Wahab, yah gubernur Aceh, Majid Ibrahim. Ya. Ho ka gata nyak Wahab, kabeh iéleumé bak lôn jak cok Samalanga. Geubeudôh Abu Wahab barô geujak sambong beuet Samalanga bak Abi Hanafiah. Thon 1934, geubeudôh Abu Wahab Seulimeum geujak cok iéleumé keumbali bak Abi Hanafiah di Samalanga Muda Mudi Busra. 10 thon. Lagée teuplek iéleumé lam tuboh Abi Hanafiah, itamong bak Abu Wahab Seulimeum. Ho ka droe Teungku Seulimeum, ka jeuet jak woe Aceh Rayeuk, neujak peudong dayah droe Aceh Rayeuk saboh. Saba siat, lôn pulang dua droe ureuëng dari lôn nyang jeuet jiteurimong. Sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Ureuëng inong Ummi Muslimah mak Walid Nu, ureuëng agam keudroe Teungku Seulimum. Geupulanglah tarekat Syattariyah, mumat jaroe dua teuh, geumumat jaroe Abu Wahab ngon Abi Hanafiah. Bak uroe nyoe lôn seubut nama gata, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Nyan nan Abu Wahab. Barô geuwoe Abu Wahab geujak peudong dayah di Seulimum. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk Aceh, aneuk-aneuk lôn, manyang nyan dayah Mudi mesra deungon Seulimum, ibarat tampông rumoh Aceh, tampông dayah Mudi Samalanga, Seurayueng Seulimum. Tapi Abu Wahab meuploh thon awak cok iéleumé, hana habéh-habéh iéleumé. Nyan iéleumé dari Meukah, jitamong bak Syekh Idris, jitamong bak Habib Hanafiah, jitamong bak Abu Wahab, jitamong lam tuboh-tuboh aneuk Aceh. Maka ulama Aceh leubeh hebat nyoe. Hana geujak beueng Mesir, iéleumé dari Mesir Meukah jitamong lam tuboh ulama Aceh. Maka Aceh geubri keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet mak tapeugah memperingati Maulid di Aceh, tanyoe hana jiôh keuturonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana jiôh. Hana jiôh tanyoe. Sikureueng boh keuturonan dari Nabi. Maka ulama Aceh geukarang kitab. Jinoe bék ilée takheun hai mak tapeuhareuem memperingati Maulid, payah tapeugah saboh teuk keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Teungku Jik di Bati Ileubeu na katuri, Abu Waido lam pusaka. Watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyo abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah. Abu, meunyo abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid. Geujaweueb lé Teungku Syik di Pasi. Nan Teungku Syik Pasi, Teungku Syekh Darussalam. Teungku Syekh Darussalam. Wahai aneuk muda, aneuk muda Aceh, bék tampake neuk gara-gara lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak, jeuet geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen. Lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku. Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom arah Ka'bah, geulakée peutunjuk bak Allah, geukeuéh lé Allah bacut-bacut meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tongkat, Ileubeu keuman tanyong bak binéh pasi, keunan rhot tongkat Abu Waido, makam-makam Abu Waido di binéh pasi, nyang geuseubut nan Teungku Chik di Pasi Ileubeu Keumang Tanyong. Watée trok tsunami baroesa mak meutabeng ié han trok bak kubu nyan, lôn tuan lhée goe lôn tuan dakwah di sampéng-sampéng makam beliau. Geujak uko jiôh dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut geurhom tungkat lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh mak, ulama Aceh geurhom tungkat 21 batée, peue jaweueb? Nyan hai mak bak limé akai tu, kan hana jak beuet. Mampéh tatanyong akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jih keu kafé. Hana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Nyan ban keukuatan ulama Aceh. Allah neupeugah bak Muhammad, "Muhammad, bék yo kamoe prang. Wa ma ramaita idz ramaita, walakinnallaha rama." Tidaklah anda yang melempar, wahai Muhammad, aku yang melempar ketika anda yang melempar. Hana tarhom tungkat gata, hai Teungku Chik di Pasi, lôn rhom tungkat gata watée gata seumeurhom. Maka ulama Aceh hai mak geurhom tungkat 21 batée, geubunan Teungku Chik di Pasi Ileubeu Keumang Tanyong. Na neuturi mak Teungku Chik di Pasi nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie Aceh, Aceh Selatan, Teungku Chik di Pasi Ileubeu Keumang Tanyong. Nyang peuislam Raja Batak Sisingamangaraja, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang cipta MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba Majelis Ulama Aceh, geucipta nama MUI di Indonesia, teudong MUI Jakarta. Nyan nyang geucipta lé Abu Abdullah Ujong Rimba. Nyang boh nan TNI, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya, karena beliau Panglima TNI. Pakon geubunan Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan ma geuh, Harun nan yah, maka geubunan Pak Syam'un Gahru Teupin Raya. Duek nan leubeh ulama Aceh mi dan ayah. Malah inoe mak dan ayah, kadang-kadang tanyoe le bangai, tangejek-ngejek basa Aceh. Contoh geukheun lam seurati Aceh. Tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa Seulimum dua peudada. Pakon han katanyong bak ureuëng tuha, pakon meutheun Seulimum ngon peudada, maka bangai that kiamat donya. Nyan lam seurati Aceh. Tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa Seulimum dua peudada, dua boh jeumbatan nyak di Aceh nyang meugabong jalan geurita apui ngon jalan moto ngon reng geurita apui, peudada saboh, Seulimum saboh. Diyueb pruet moto reng geurita apui, peudada saboh, Seulimum saboh. Watée ijak geulita na teututoe peudada, meutheun moto blah deh 20 boh, blah noe 20 boh, geukarang lam seurati Aceh, kujak u Aceh dua pat meutheun, keusa Seulimum dua peudada. Tanyoe beu-o teumanyong bak ureuëng tuha, maka bangai that kiamat donya. Saboh treuk, kuék u glé, kujak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Itu bahasa bodoh. Masa nyang pendek geukoh lhée, nyang panyang geukoh dua? Kan bangai bahasa Aceh lam seurati. Bahasa bangai. Tanyoe bangai hana teumanyong bak ureuëng tuha. Nyan hanya beukateupeue kata-kata Qadhi Malikul Adil, Imum Lueng Bata. Qadhi Malikul Adil, Imum Lueng Bata. Na neuturi mak Imum Lueng Bata nyang timbak jeundrae Khauler, geudong bak kuburan Jamalulai, dikeuneuk bom meutit raya jeundrae Khauler. Geugôt geumek lé Imum Lueng Bata paih bak dada jeundrae Khauler. Gohlom seumpat dibom meutit raya, keunong aneuk budé bak dada jeundrae Khauler. Imum Lueng Bata nyang timbak. Maka hana negara di dunia yang terbesar ketika prang maté jeundrae tujoh droe, kecuali bansa Aceh nyoe, ék poh jeundrae tujoh droe lewat Aceh nyoe, hana negara nyang ék poh jeundrae kecuali Aceh. Tujoh droe, teumasok jeundrae Khauler. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang. Ho ka gata Panglima Tibang, awak Turki diyue kirém lada, ijok seunjata keu geutanyoe nyang taprang Beulanda. Beudôh gata Panglima Tibang cok lada mé Turki. Lakée seunjata bak Turki puwoe keunoe talét Beulanda. Panglima Tibang mak peungkhianat bansa Aceh. Geucok lada, geupeubloe, geucilok péng langkéh, geujak meunyeurah bak Beulanda. Nauzubillah min dzalik. Geujak meunyeurah bak Beulanda, disambot baik lé Beulanda, Panglima Tibang diboh pangkat limong neuk bintang jeundrang. Jangankan sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, iboh pangkat limong neuk bintang mantong. Lam konflik na teuingat keu nyak. Ishak Daud, Doktor Zubir, nyan na yue mulia 10 M. Teungku Ni almarhum na yue mulia 10 M lam konflik lam darurat militer. Gohlom tapeugah Teungku Darwis, gohlom tapeugah Nek Tu, gohlom tapeugah Abu Rada, gohlom tapeugah Teungku Azhar, gohlom tapeugah Abu Tausi, gohlom tapeugah Teungku Abdullah Syafi'i, gohlom tapeugah Abu Lampu Hawe, gohlom tapeugah, gohlom tapeugah aneuk-aneuk muda jinoe mak nyang rhot lam peujuangan Aceh baroesa. Na yue mulia 3 M sapo. Wajar that-that Panglima Tibang sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda diboh pangkat limong neuk bintang jeundrang. Panglima Tibang asai hai mak angkuh geukirém surat keu Qadhi Malikul Adil. Isi lam surat, "Lôn mohon bak bansa Aceh peuék beundera Beulanda. Nyang keudua, lôn mohon bansa Aceh meunyeurah bak Beulanda. Aceh peuputôh hubungan ngon Turki." Nyan dilakée lé Panglima Tibang diyue lé Beulanda. Jak intat surat. Intat surat jak jok bak Qadhi Malikul Adil. Nyang mé surat dua droe mak keunoe. Dua droe. Lé geubaca surat lé Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata mirah geupunyueng. Peungkhianat bansa Aceh Panglima Tibang. Kucok lada keu jih kujak cok seunjata Turki, malah peutaka dikirém keu kée keunoe Aceh, dijih jimeurah Beulanda pangkat limong neuk bintang jeundrang. Geutanyong bak ureuëng intat surat, "Kamu yang ngantar surat?" "Ya." "Kamu sebagai apa di sana?" "Utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Oh, kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Oh, orang Indonesia kamu?" "Ya." "Agamamu?" "Agama saya Islam, Tuan." "Astagfirullahaladzim. Agamamu Islam?" "Ya." "Tapi utusan Belanda?" "Ya." "Oh, ini?" "Itu utusan Belanda, Tuan." "Orang Belanda. Agama?" "Agama Belanda." "Oh, orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda. Itu cocok. Kamu orang Islam berpihak ke Belanda, ya?" "Ya." "Pajan ka balek?" "Nyoe ka na idin bak beliau, segera kamu balek." Preh siap. Geuék Qadhi Malikul Adil nyan u rumoh, rab geutarek peudeueng bak para. Geudong geuteubiet kata-kata lhée krek lam seurati Aceh, meutuléh lam buku Aceh. "Nyak, kuék u glé, kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrob Imum Lueng Bata mak ateueh Jawa mé surat. Crup, crup geutumpok sie. Geugrob ateueh Beulanda, crup geutumpok sie. Nyang panyang geukoh sa, nyang paneuk geukoh lhée. Ipeugah salah bahasa, padahai geutanyoe nyang salah beu teuma. Pakon nyang paneuk geukoh lhée, nyang paneuk nyoe hanya ureuëng Islam didong rot kafé lhée payah koh. Nyang nyoe ureuëng kafé didong rot kafé wajar geukoh sa. Nyan ban hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu yah limot. Geukoh sagée lé yah teulang glé, geuramah sagée lé mak teugeubeuék beurinée sagée keudeh gunong. Geujak peudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe mak, gohlom na breueh hana eungkôt lam glé. Sagée keu bu, u keu eungkôt geulawok sagée ngon u. Asab keu keuleumbu geutrép brôh lagée geupeu asab u ateueh, apui hu keu yah limot. geulayu jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka cukup paléh jinoe mak, watée lahé generasi jinoe dipeureuloh Islam di Aceh, naudzubillah min dzalik. Padahai jeulaih-jeulaih nanggroe nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu. Nyan ban neuk bak geupeugah nanggroe Aceh. Meuka lôn mohon keupada pejabat-pejabat, musyawarah lam ulama, bék tapajareueng sah seumayang di gata-gata nyang meutabeuet, musyawarah bak ulama, keu mudah-mudah bak geupeudong Islam di bumoe Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah. Kadang-kadang gunong berapi geutunda Allah hana geupeumeudak lé. Geupeutheun-peutheun di Aceh nyoe, karena Aceh nyoe cukup mulia, peunoh deungon zikir-zikir, samadiyah-samadiyah, majlis-majlis taklim. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn di sinoe di Aceh Timu, peugah aneuk majlis pengajian di meunasah, nyak geuteurimong ibadat nyoe lé Allah. Inoe mak anta peusapa ureueng inong-inong ureueng agam tapeuriksa seumayang le that golom geuteurimong seumayang lé Allah. Pakon kupeugah meunan nyoe? Nyang le ureueng golom geuteurimong seumayang bak sami Allah, mak inoe alhamdulillah, arwah umi, umi Abu Pia Pasi, neutamong lam gampông-gampông seumeubeuet. Daerah Banda Aceh mak anta peuriksa seumayang le that ureueng golom geuteurimong seumayang. Bak sami Allah walaupun sunat. Nyang le kheun sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat golom neuseumayang walaupun umu 60 thon. Nyan mak, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min 60 thon umu droe golom neuseumayang. Oh man hai Teungku, malam nyoe barô kudeungoe salah. Nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Barô beutôi. Oh man hai Teungku, malam nyoe barô kuteupeue salah. Man paki Teungku hana peue-peue, mak Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Singoh beungoh watée seumayang suboh neuubah laju. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Singoh watée seumayang suboh neuubah laju. Berarti droe singoh beungoh lheueh seumayang suboh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam singoh beungoh. Nyang jih peunteng that-that nyak peugét pengajian-pengajian. Karena nanggroe tanyoe subhanallah ulama Aceh karang kitab kuramat lom sigoe treuk. Duna tingkat kuramat Aceh, golom na ulama ateueh donya nyoe mampu sambot aneuk bom. Keucuali ulama Aceh, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik Tanoh Abee. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda. Nyan ka lôn jak bak Cik Fik lôn lakée idin lôn peugah keu Abu Syik, gobnyan geusambot baik. Abu, lôn idin. Tapi keu nyang droeneuh peugah abang nyan lom, nyang sambot aneuk bom. Cik Fik. Cik Fik wajah ureueng inong. Nyang takalon lé tanyoe wajah inong. Dalam tuboh beliau Sultanul Aulia. Berbeda lagée geutanyoe, nyang takalon lé tanyoe kon lagée nyan. Nyan tucoe Teungku Chik Tanoh Abee. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Dibom pesantren Tanoh Abee lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abee geugroe uleueng, plup geusambot aneuk bom geudatang. Ikalon lé Belanda, "Hei, hei, sambot. Oh, ma golom na sambot aneuk bom. Siapa dia?" Geuh nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe kiriman gata nyak ka lôn sambot, tacok tapuwoe gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee bak Museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee na pamflet saboh jinoe, wallahu a'lam, hana tuan langkah-langkah. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah, Teungku Chik Tanoh Abee geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Chik Awe Geutah di Matang Geulumpang Dua, geujak mumat jaroe ngon Teungku Chik Tanoh Abee beusalaman. Bak geumumat jaroe nyan hai mak, iteubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe dua droe ulama Aceh, tidak ada nyang Keucamatan Seulimum Aceh, nyang na Tanoh Abee. Dub nan keulebihan ulama Aceh mi dan ayah, maka Aceh geubri mulia lé Allah. Jinoe hai mak, nadam ulama Aceh mantong saboh gohlom ék taboh makna. Lôn peugah biôh mak, kana ka geuteu'oh lé panitia, lé protokol bunoe. Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh, "Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Dipha jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa Nyak Daud ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud." Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud. Nyan hai nyak Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Ho ka droeneuh Teungku Daud, neupeurintah si Mansur ajudan droeneuh jak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat-sapat méuh nanggroe Aceh tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Nan peusawat geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku, nyan nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok harata ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Méuh peurumoh pih taploh. Leumo lam weue pih tapeuteubiet. Ucong bak pih tapot. Padé lam krong pih tapeuteubiet. Tapeusapat-sapat péng. Tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Jadi, geuleungku panyang mata dikrok harata ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat nyak, peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah ék bendera merdeka geubantu lé Aceh. Jak tajak bloe bakong keu gereja. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geujak meurumpok ngon Sukarno. Neuk Sukarno, gata lôn anggab aneuk, gata taanggab yah keu lôn. Lôn kujak keunoe kujak meurumpok ngon kah hai Sukarno. Nyang peutama kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka dikurong lé Belanda 10 nyan dan Sudirman lôn nyang peuteubiet. Lheueh kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka, kajak u Aceh. Kajak klik-klik bak ulama Aceh. Kah ka neuék presiden, tapi hana beurani kaék presiden meunyoe gohlom kadeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh. Ubena ulama Aceh meusaku peusapat mandum lé lôn. Abu Hasan Krueng Kalé, Abuya Abu Beureueh geukrek bak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé geukrek bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, ayah Abu Amran Wali. Pada ini hari, saya nyatakan Sukarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krib geuklik Sukarno, geudeungoe kata-kata ulama Aceh, sah presiden. Baru kawoe hai Sukarno kah diangkat menjadi presiden. Óh lheueh jeuet kah keu presiden kajak bak lôn kalakée peusawat dua boh, kubantu peusawat dua boh. Jadi Pulo Jawa ka abéh tutong nyak, kaék bendera. Kamoe jak bloe bakong keu gereja, peue teuma kajok teugaih keu lôn nyak kupeubuet. Oh, nyan Abu, nyan. Nyang meunan Abu Medan lôn jok keu droeneuh. Ipulanglah Medan lé Sukarno keu Abu Beureueh. Diangkat Abu Beureueh gubernur militer. Tapanuli nanggroe Batak, hai nyak woe keunoe Aceh saboh propinsi. Nyan dum hebat Aceh. PKI diyue poh Abu Beureueh bak Sukarno. Sukarno nyan ayah lôn bék kayue poh. Hanjeuet kapoh, peucat. Bék imat Medan lagi, cukup bahaya ulama Aceh Abu Beureueh, ureuëng cukup beurani. Maka Medan dicok pulang seulama 3 thon dicok pulang. Linto geuwéh malam barosa, Medan dicok pulang. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé. Geuék keudua kali, geupeusapat ulama, geuék dua kali, geuneuk cok pulang Aceh nyoe lé Abu Beureueh. Abu Beureueh ka na niet geuneuk cok pulang Aceh, meumeurdeka Aceh lom, pih hanjeuet tarek lé. Jak meupakat bak Abu Hasan Krueng Kalé, geujaweueb lé Abu Hasan, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée tho han tatem tagon bu. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom teutôb han masak lé Nyak Daud. Pulang keu aneuk miet nyoe keudeh, pulanglah keu wali geutanyoe Hasan Muhammad Tiro geujak sikula u luwa." Abu Beureueh teutap geuék u glé geumuprang. Sukarno beudôh jak keudua kali u Aceh lakée damé, nyang na Pak Ahli Hasyimi sidroe nyang hana ék u glé. Geucok siki lé Pak Ahli Hasyimi geupeuék keudeh u glé. Abu neutreun Sukarno keuneuk jak u Aceh. Peubuet jak lakée damé jih han item muprang. Jih kuprang. Meunyoe hana neutreun Abu nyan pat siki ka lôn mé, neukoh takue lôn kheun Pak Ahli Hasyimi. Geupet geubeuet Abu Beureueh, boh ka jeuet. Ka jeuet kutreun. Pat dipreh. Di Lamteh Abu, ulée lé, geuboh nan Ikra Lamteh. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dakwah di Lamteh Abu. Mantong udeb Abu lam teuba, geuteumeung kalon nontak jinoe Abu lam teuba mantong udeb anggota Muna. Mantong udeb Abu pih pasi neuturi. Hana geubri saleuem Abu Beureueh geutreun Sukarno, geutunyok lam mata Sukarno, "Kah lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka. Óh lheueh nyan kuangkat kah keu presiden, kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem peungeut lôn basa Aceh kacok Medan pulang. Maka kah kuprang keuh." "Abu, lôn han lôn tem muprang droeneuh ayah lôn. Lôn jok geulantoe keu Abu nyang leubeh hebat daripada Medan." Peue teuma kajok tuléh, tuléh Hasyimi, 10 boh poin Abu. Nyan poin nyan 10 boh, jeuet neutanyong bak Abu Pasi mungken mantong muphom, ataupun panglima-panglima geutanyoe. Salah saboh tinggai treuk. nyang na di Aceh, nyang laén mandum hana. Nyang peutama kanun aneuk yatim, nyan ka teudong di Aceh deungon na tamuprang baroesa. Nyang keudua ulama Aceh teudong Badan Dayah, ka na. Óh lheueh nyan ulama teudong Muna, Muna Abu Ketua. Nyan tajameun. Nyang keupeuet, lôn jamin keuseuhatan, pre meuubat JKA, BPJS. Maka BPJS nyan bèk kapike ata gubunur buliet kon. Ata kamoe peugöt di luwa kamoe puwoe keunoe, geujok lé Teungku Yahya Mu'an almarhum bak Wandi. Wandi meuubat pre, bèk. Ilôn han kuteurimong. Hai tapuwoe deuh. Peurgub. Oh, meunyoe peurgub jeuet, maka lahé lah BPJS. Nyan Badan Dayah, kanun aneuk yatim, ulama, teudong Muna, pre meuubat hanya deungon na tamuprang baroesa lam glé lahé nyan, na tamuprang lahé nyan, le that mantong gohlom dibri, ata geumeujanji Soekarno, malah le nyang peungeut. Jak bloe bakong keu keureuja, keureuja paih lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa dicok Medan pulang. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Subhanallah. Cap di batèe labang di bapeuen, bintang buleuen nyak Daud ija dara barô Aceh. Beulanda di Minang teumoe Aceh nyoe jiyue peuék bendera bintang buleuen. Pakon gata mak Daud tapeuék bendera mirah putéh? Kana Abu Beureuéh mak, kana sayang geuh that-that keu Soekarno, ka geuanggab aneuk. Alang meunyoe peuék bendera bintang buleuen, geuteurimong héh Soekarno, geupeuék lah bendera mirah putéh. Linto barô diwéh malam baroesa, nyoe jeureukheun ija dara barô Aceh. Cap di batèe labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Pakon kawéh kah linto dara barô ka meutuka ija, dak meutuka roh ngon Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya nyan Daud, bèk roh tageumadè lé bak gob. Nyan nadam ulama Aceh Abu Hasan Gukali, kaya that-that mak nanggroe Aceh. Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya, dua boh dada glé lahan woe leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Teungku Chik Gampông Blang. Gara-gara tinggai seubiang asa saboh watèe ubé na leumo geupeubloe mandum. Geucok péng geuboh lam baluem. Geutanyong lé Teungku Chik nyan, "Nan Abu ho neukeuneuk langkah?" "Lôn jak beurangkat Meukah, lôn jak bloe tanoh Meukah, lôn duek idéh. Leumo hana lé ka lôn peubloe, gara-gara leumo lôn tinggai seubiang asa baroe saboh watèe. Hana lôn dong lé. Abu neuba lôn, lôn seutôt droeneuh." Kajak, kujak, neupreh siat. Geurôn meuh ngon gaki Teungku Chik nyan, geupeusapat péng geuboh lam balueng, geubeurangkat Meukah, geumeulayeue meubuleuen-buleuen mak Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya. Antok Meukah geubloe lah tanoh, leutak tanoh di Samiyah, lôn tuan ka trok tuan langkah keunan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor. Karena beliau ka trép that di Meukah, tinggai keu cuco-cuco di Aceh. Ho ka gata keutuak batèe ma, lôn keu jak saweue cuco lôn u Aceh siat. Andai kata Allah hana geuidhin lôn balek keunoe, nyan tanoh tabangun nyoe pat sertifikat lôn jok lôn wakaf. Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang geuwoe keunoe u Aceh. Trok u Meureudu hana geuidhin lé Allah, meuninggai beliau di Simpang Peuet Meureudu. Meunyoe takeuneuk jak bak makam beliau 500 meter di Simpang Adé Kanah tajak barôh blah uneuen, nyan makam Teungku Chik Gampông Blang nyang bloe tanoh di Samiyah. Lôn tuan dua goe lôn tuan ziarah kuburan beliau. Nyan nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak Matang Geulumpang Dua, antara Safa dan Marwah, milék bansa Aceh. Maka ureueng Aceh seusat di Meukah na dapur umum Baitul Asyi, tanoh geubloe Teungku Chik Gampông Blang Pidie Jaya. Maka Aceh mak kaya that-that, nyan na gasien akidah, subhanallah. Muda-muda mudi jinoe han malèe hana lé mak. Mak ngon aneuk hana lé malèe, ngon meulintèe hana malèe, adat istiadat Aceh ka gadôh. Maka hadirin berbahagia, takeumbali keu adat-adat Aceh. Mulod nyoe mak bèk neuanggab-anggab remeh mulod. Bèk neuanggab remeh. Mulod nyoe mak na geupeugah lam Quran. "Wa idza qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa aku diutus Allah untuk menjadi nabi bagi kalian. Yang kedua, untuk membenarkan kitab-kitab yang turun dari Allah. Yang kelhèe, untuk membawa berita gembira kepada gata setelah aku akan lahir seorang nabi di akhir zaman bernama Ahmad. Kata-kata gembira nyoe, hai apa nyang geupeugah mulod? Nyang kelhèe, aku membawa berita gembira kepada gata. Lheueh lôn lahé saboh nabi itu nyang bernama Ahmad. Kata-kata gembira nyoe keu geupeugah mulod. Tameutrön-trön péng gembira, tapeugöt lampu klap-klip gembira, tapasang umbur-umbur gembira, nyan tapeugöt zikir-zikir gembira. Kata-kata gembira nyoe hai apa geuboh nan maulid. Bèk bangai. Tanyong bak ulama, naudzubillah min dzalik, bèk tapeuhareuem nyang kon-kon, subhanallah. Maka di Aceh geupeugah lam kitab Jannah jilid 3. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, soe mantong jak keumeutat, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam di kampung kami, kami adakan dakwah. Pidato Teungku Aziz, neujak beramai-ramai. Kana lagée lam kitab. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, tapeugét khauri mulod, kana lagée lam kitab. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, tapeugét podium lagée nyang indah, tapeugét perhiasan-perhiasan, kana lagée lam kitab. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan, neuundang lôn tuan di Banda Aceh, neuundang di podium nyoe, neupeugah bah lahé Nabi. Ubena geubri pahala lé Allah. Rayeuk that-that mak geubri pahala keu droeneuh aneuk muda, Pak Keuchik, Teungku Imum, termasuk lôn tuan. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh, geubangkét lé Allah uroe kiamat lam syeuruga singoh, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Nyan dum le pahala, geubri pahala lé Allah ureuëng nyang peugét memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, ci tunyok jaroe sigoe. Nyan keuh jeuet peunteng that-that tapeugét pengajian. Biôk treuk mak beuh nyak leungkap Maulid. Sidroe aneuk muda na mak nanggroe Baghdad, ijih ayah ka meuninggai aneuk muda nyan. Ka treb meuninggai ayah. Harta geukeubah lé ayah aneuk muda nyan guda pacu saboh. Saban lagée aneuk muda nyoe meuninggai ayah keubah honda balap. Mak cukôp tuha ka, han ék geutreun lé dari rumoh jak cok seumbahyang. Aneuk muda nyan aneuk muda paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana jiteupeue lé awak peureulak. Hantom ijak peureulak, ijaga mak hana soe cok seumbahyang. Dan aneuk muda nyan cukôp lagak watée jimeunyanyi suara jih, hana jiteupeue lé aneuk miet idi jih carông meunyanyi. Kareuna han teubiet sahoe, jaga mak hana soe cok seumbahyang. Bak seupôt nyan dikheun bak mak, "Mak, peue neuk? Neubi idin mak siat, guda ikalon teuh lôn sabé hantom kubaba lé. Kuciak pacu sigoe guda sigoe keulileng jeuet mak." Bék lé kajak aneuk, uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang lôn. Hana treb mak sigoe keulileng meutan ubalek lôn cok seumbahyang droe. Meunyoe hana treb jeuet neuk kacok. Cok jak siat. Geubri idin lé mak. Dicok guda lé aneuk muda dipacu. Sira dipacu guda, aneuk muda dimeulagu-lagu di ateueh guda. Lagu nyang kheun lé aneuk muda dalam bahasa Arab, 'oh taterjemah lam bahasa Indonesia lagée lôn tuan kheun nyan, peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lagu lé aneuk muda dalam bahasa Arab, mak, 'oh terjemah lagée lôn tuan kheun jinoe. Di guda diplueng keuteupruk, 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 keuncang diplueng guda. Lewat guda mak rot keu rumoh raja Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak aneuk tok saboh gadis tanggong umu 7 thon. Diteubiet dari istana dikoh jalan, krum digeulhö lé guda aneuk muda nyan. Meukeuprek-keuprek aneuk gadis Khalifah Malik Marwan meuninggai langsong ateueh jalan. Dikalon lé intel khalifah, ajudan, ijak lapor, "Khalifah, ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya. Tuan Putri ditabrak kuda anak muda tersebut rasa meninggal, Tuan." 'Oh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan, aneuk dara tok saboh meuninggai digeulhö lé guda, mirah muka Khalifah Malik Marwan. "Tolong bawa anak muda menghadap saya sekarang." Icok aneuk muda mé bak Khalifah Malik Marwan. Geutanyong lé Khalifah, "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, mohon maaf. Nggak sengaja, Tuan. Tuan Putri potong jalan nggak pernah saya lihat. Langsung ketabrak, Tuan, mohon maaf." "Tidak ada hukum maaf negeri Baghdad kecuali hukum kisas." "Kisas bagaimana, Tuan?" "Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" 'Oh ban dideungoe kata-kata Khalifah Malik Marwan lé aneuk muda nyan, singoh beungoh geutanom jih, teubayang mak, imeujanji bunoe, "Mak, hana treb sigoe keulileng lôn balek lôn cok seumbahyang droeneuh, Mak." Teubayang keu mak. Ikheun lé aneuk muda bak Khalifah, "Khalifah, neubri idin lôn woe bak mak sak singoh beungoh lôn balek." "Han jeuet, han jeuet. Kaplueng treuk." Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureuëng tuha sidroe, bak surah tu imum syik meuseujid. Geupeurati wajah aneuk muda. Tapi aneuk muda nyoe walaupun jih lam keuadaan ya wajah-wajah jujur, jujur. Maka meunyoe ureuëng jujur mak barangkaho jak deuh wajah jujur. Nah, miseue na ureuëng hana jujur jak bak droe sidroe, hantom neueu beureukan. Cok uroe poh 11 trok, keunoe ukeue droe laju. Óh ban neukalon di ôk hana meuseugot, di luweue beukah bak teuôt ka tong rampa bacut. Óh lheueh di boh idong keubang-keubang kucong, nyoe sang peurampok, jak priek kèe, peurampok wajah jih. Neuturi wajah nyang jujur. Ataupun seubalek jih trok ureuëng jujur, saudara neuh. 15 thon ka jak beuet keudeh bak Abu Paya Pasi ataupun Samalanga, diwoe jak bak droe neuh. Watèe trok bak droe hana pakèk keupayah, isok leuweue lieng bajèe oblong, tapi lam dayah 15 thon. "Assalamualaikum, Mi Wa." "Waalaikumsalam. Oh, ku sinyak nyoe." Hi-hi dayah walaupun hana keupayah hai. Tapi po aneuk lé teuh hana ku bibi Mariah droe, meunyoe boh keuneng, gulèe keuneng hi Ma Daud sang. Sang nyoe aneuk Mariah. Teupo sinyak aneuk gata? Eh, mawa hana geuturi lôn, lôn aneuk Mariah nyang ka nyoe. Bulèe keuneng lagèe Ma Daud, teucok, ka 15 thon ka bu bak dayah. Walaupun hana pakèk keupayah, hi kah meutuwah wajah dayah keuh. Nyan kalau wajah jujur. Nyang keujeuet meunyoe sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe geuh. Teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulèe teuh. Sidroe ureuëng waras jeuet geupeupungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak teupeu waras droe teuh. Nyoe aneuk muda nyoe sang jujur. Khalifah. Neubri idin that aneuk muda jak woe. Singoh beungoh balek. Hanjeuet diplueng. Khalifah. Meunyoe aneuk muda nyan singoh beungoh han balek, takue lôn neukoh. Nyan musyik meusigoe tasi. Ka keuh geubri idin, aneuk muda jak woe that. Singoh beungoh poh 10 hana ka balek, eh? Ha. Ha, putôh. Musyik. Na ka deungoe? Na, Khalifah. Dipacu kuda aneuk muda diwoe keudeh bak mak leupah mugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban trok geuwoe, ban trok iwoe aneuk geudeungoe su aneuk ka trok, subhanallah, kurôh seumangat meutuwah ka trok ka balek. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah, mak. Peue musibah? Mak, bak lôn mè guda hana lôn kalon, Khalifah Maliwan dikoh jalan digeulhö mak lé guda geutanyoe. Astagfirullahalazim, aneuk raja aneuk teugeulhö. Nyoe mak, na meuninggai aneuk, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja meuninggai aneuk. Mangkah na geudrop, lôn ka geudrop mak. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé musyik meuseujid mak bunoe sideh. Ena aneuk geutanggong kah lé musyik. Singoh beungoh lôn mak hana kubalek bak Khalifah Malik Marwan, musyik meuseujid geukoh takue geulantoe lôn mak eu. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kareuna nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh lheueh seubiang suboh neuk balek beuseugeura bak Khalifah neuk beuh, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit, han. Pakon neuk lat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah? Bak lôn mè Honda Banda Aceh hana lôn kalon, aneuk gubunur dikoh jalan mak. Teugeulhö ngon teupok ngon Honda geutanyoe. Astagfirullah, aneuk gubunur ka peue-peue. Na meuninggai, langsong meuninggai ateueh jalan mak. La ilaha illallah. Mangkah hana geudrop. Lôn ka geudrop mak lé gubunur. Mangkiban kawoe keunoe, geutanggong lé musyik meuseujid raya, osak zeumam bunoe sideh. Ena aneuk geutanggong kah. Lôn singoh beungoh hana kubalek Banda Aceh na mak. Nyan di musyik meuseujid raya geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak eu. Kiban deuh geujaweueb mak tanyoe. Alah meutuwah, hana kutu'oh pike lé, bèk kapeugah sapat lé meutuwah jroh. Nyan padé na nam boh umpan teuk kukubah keu bijèh kapeubloe keu droe oh malam nyoe. Nyang geupak bak seupunyueng adoe keunan subah 2 gram kacok kapeubloe keu mak li yue keudè, kah singoh beungoh dari keudè Idi, keudeh u Beulawan beutrok ka beurangkat singoh. Itideh na kapai teungoh balèe jak Malaysia, lusa beutrok kah Malaysia meutuwah. Malam nyoe jeuet ka beurangkat. Man paki mak imum syik meuseujid jih. Bèk kapike lé neuk imum syik meuseujid nyan. Gèt that-that bak geuwoe bak Allah pahala syahid. Bak geutanyong nyawöng kah habéh nyawöng droe geugèt that geubi lé Allah bak geuwoe bak Allah. Nyang kah bèk lé geupike malam nyoe jeuet beurangkat. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan, adak mak lôn lagèe nyan cit geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Aneuk muda nyan mak lheueh seumbahyang suboh. Lheueh seumbahyang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuamphon desya lôn mak beuh. Neuk, hana desya kah bacut neuk. Peurbuatan kah ka grak-grak i seumbahyang lôn neuk. Ureueng syik ka that-that geuwoe bak Allah, kah yatim meutuwah kah asoe syeuruga. Neumeudoa mak keu lôn, jak neuk beuseulamat keuh. Eh, peuseulamat i mak poh 10 koh takue treuk. Hai beuseulamat iman keuh. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh mantong keu sabé neuk tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté mantong keu sabé neuk ka saweue poma beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak lheueh com teuôt mak didong di rumoh, ie mata meuléng-léng mata ateueh mak guda ka ipreh. Ibaca saboh doa mak, peue doa mungken lam kitab Janah jilid 3 pasal nyang bak abi singoh lôn tuan ka tuwoe lôn han teuingat lé. Peue doa ibaca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim a'mal walimah. Hak ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugét pesta khanduri ngon mak lôn, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa ibaca lé muda, ditimpeueng ateueh guda ijak intat manyét droe bak khalifah. Poh 11 uroe, poh 10 beungoh trok. Khalifah peudeueng bak jaroe geuweueh that até, meunyoe jinoe trok, jinoe kukoh takue. Bajée aneuk meulipat lam leumari hana soe pakai, silop aneuk barô-barô hana soe sôk. Teumpat éh aneuk lôn mantong lagak that bak kubloe hana ureuëng éh lé. Jinoe trok, jinoe kukoh takue, meunan niet Khalifah Malik Marwan. Watée trok aneuk muda nyan bak pintoe geureubang rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong Allah tulông aneuk muda nyan mak, geubalek wajah aneuk muda nyan mak. Wajah aneuk gadéh Khalifah Malik Marwan geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Seurasa-rasa nyang tamong bak rumoh aneuk gadéh gobnyan ka diwoe di mata Khalifah Malik Marwan. Rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krôb ureuëng khom aneuk muda, geupeutamong lah, geupeuduek ateueh kurusi geudroe duek. Duek aneuk muda, bék malée-malée aneuk muda. Subhanallah, kukalon kah meutuwah jiôh that perubahan. Ka pajoh neuk makanan peue na mudah, nyang lam kulkas na boh-boh naga ikubah lé mak keuh. Ka pajoh boh naga, nyang lam tisie manok panggang lam oto lôn pajoh, ka pajoh keu kah babeh meutuwah. Lam até aneuk muda peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, ya pajoh peue na pat leupah tangoe lagée tangoe ureuëng teueng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Aléh pajoh khanduri lé aneuk muda nyan geuduek Khalifah Malik Marwan geusampéng mak geugeusuk, "Aneuk muda, na peue lôn keuneuk tanyong bak gata aneuk?" "Gét Khalifah." "Peue doa nyang ka amai sehingga ubah watée kukalon kah?" "La Khalifah, hana lôn amai meusaboh doa Khalifah." "Na, musti na, lôn ubah watée kukalon kah, wajah kah lagée aneuk gadéh lôn, peue doa ka amai?" "Lôn hana lôn amai meusaboh doa Khalifah, nyang na lôn lakée doa bak Allah, lôn baca saboh doa." Peue doa aneuk muda ka baca, geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan, geutarek polpen lam kéh, geucatet bak siuroe keureutah, geujok bak sidroe ulama Sara Sukti, geupeutamong lam kitab Jannah bék salah. Ci kheun aneuk muda peue doa ka baca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklen masalah lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lazim ateueh lôn Khalifah lôn woe rumoh, lôn peugét khanduri ngon mak lôn di rumoh lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa aneuk muda ka baca, "Ya Khalifah, ya Allah, ya Tuhanku, gohlom na sidroe ureuëng lam donya nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda nyoe, ya Allah. Dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala aneuk muda nyoe, lôn peuamphon desya jih, hana lôn koh takue." Meutrok-trok mata Khalifah Malik Marwan, geulhok lam kéh mak geutarek péng 10 juta bak surah péng aneuk muda, nyoe pat neuk péng 10 juta, jak woe neuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi, gata geulantoe aneuk gadéh lôn nyang meuninggai barô. Nyan ban hai mak Khalifah Malik Marwan, seurasa-rasa geukheun aneuk muda, ngon pat péng 10 juta upah gilhô aneuk gadéh kée ngon guda kah barô. Nyan dum le pahala memperingati Maulid mak neuduek siat. Jiôh treuk mak beuh. Nabi geutanyoe ka lahé. Pajan lahé? Uroe Ahad malam Senin. Nyang meuiman keupada Nabi Muhammad sigohlom jeuet keu rasul na ya, lhée droe ureuëng. Lhée droe ureuëng. Nyang peutama mak droe seundiri. Nyang keudua Buhairah, peundeta Nasrani, nyang keulhée Abi Thalib. Nyan nyang meuiman Nabi jeuet keu rasul. Umu Nabi 8 thon, geucok lé Abi Thalib, geumé jak meuniaga nanggroe Syam. Di teungoh peurjalanan na sidroe ureuëng Buhairah, peundeta Nasrani. Nyoe nyak ban lôn peugah peundeta Nasrani bék kaanggab lé kah Kristen beuh, maka bahasa dakwah deungoe beutôi-beutôi, bék kaanggab Kristen. Seorang ulama besar masa Nabi Isa, malém kitab Injil, geuboh nan peundeta. Lé Kristen dicok nama peundeta dimé bak gereja jinoe. Nyan ulama, peundeta Nasrani beunama Buhairah. Buhairah mak geupeugét khanduri, 'oh lheueh geubaca kitab Injil. "Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Akhé masa akan lahé nabi nyang keuneulheueh nama Ahmad. Subhanallah, bak ilée maté lôn sigohlom kukalon wajah nabi akhé zameun nyang beunama Ahmad. Mulai singoh mak digoyang geusie leumo saboh geupeujamé ureuëng. Geuneuk kalon wajah Muhammad. Ka abéh leumo na padum boh, ka abéh kibaih, ka abéh biri bak surah geutanyoe, ka abéh kaméng-kaméng. Bak uroe nyan mak trok saboh tamu di kota Makkah, keuturonan Bani Hasyim, Abi Thalib, geumé Muhammad, umu 8 thon, geuseutôb lé Buhairah. "Tuan mau ke mana?" "Mau ke negeri Syam, Tuan, kami maniaga." "Silakan masuk ke rumah saya dulu untuk makan kenduri ala kadar. Setelah makan kenduri, silakan berangkat." "Tuan keturunan mana?" "Saya keturunan Bani Hasyim." "Ini mungkin ada tanda-tanda. Tamonglah keudeh bak rumoh, abéh bak rumoh Buhairah." Geutanyong lé Buhairah bak Abi Thalib, "Abi Thalib, apakah di antara tuan-tuan masih ada yang belum masuk ke rumah saya?" "Ada satu lagi keponakan saya menjaga barang di luar, tidak boleh suruh masuk." Teujalok Buhairah nyan Nabi, dipeupayong lawan mak. Sira geujak Nabi Muhammad geudong Buhairah geupeurati, "Ini, alhamdulillah, ini mungkin ciri-cirinya tanda-tanda sebagai Nabi di dalam kitab Injil sira baca." Nabi geutanyoe mak lagak that-that Nabi geutanyoe. Payah bak lôn peugah bak droen lagak mak droen hana neukalon Nabi, ilôn pih hana cit bèk dawa treuk. Lagak Nabi na mak, pha lagèe teularéh. Maksud lagèe teularéh, cot pha Nabi keu lagèe pha geutanyoe. Geutanyoe kadang-kadang pha cot siblah, siblah singèt diteujak kan, han saban. Pha Nabi lagèe teularéh, lagak that-that, boh putéh lagèe tupa. Lagèe beuntuk boh eungkôt surèe, pha Nabi lagak that-that beuntuk badan. Pha Nabi lagèe teularéh, boh putéh lagèe tupa. Idôm Nabi meuboh panjoe di dhoe seudeurhana. Nyan, idôm Nabi meuboh panjoe lagak that macôm, keu lagèe idôm geutanyoe, idôm geutanyoe ladôm mak keu lagèe tukok u teugeudam kan. Patah bak teungoh cot ujông ladôm idôm teuh kan. Idôm Nabi lagak that-that. Idôm Nabi meuboh panjoe di dhoe seudeurhana. Hana rayeuk, hana ubit dhoe Nabi keu lagèe dhoe geutanyoe. Ladôm dhoe geutanyoe dari bulèe keuneng dhoe tatuek bak kudok teuh dhoe. Hana ôk lagèe boh tomat, woh ulèe ateueh kan. I Nabi lagak that-that, idôm Nabi meuboh panjoe di dhoe seudeurhana. Kieng Nabi na mak meuteubong lham. Ha, meuteubong lham langseng, bahô keumah meukipah Cina, lagak that badan Nabi. Keu lagèe kieng tanyoe, tanyoe pruet 48, kieng 48, hana meuri pruet ngon kieng teuh saban kan tanyoe. Buluh jeuet peulanseng bajèe. Kieng Nabi meuteubong lham bahô keumah meukipah Cina. Warna kulét Nabi na mak meubayang uroe, gigoe lagèe aneuk jangka. Maksud meubayang uroe, malam deuh takalon Nabi walaupun hana lampu. Keu lagèe tanyoe uroe mantong biasa cék kèh pat teuh kan. I Nabi hana. Kulét Nabi meubayang uroe igoe lagèe aneuk jangka santu, keu lagèe igoe tanyoe lagèe igoe peurontok keueng-keueng. Nabi lagak that-that. Geupeurati lé Buhairah nyoe. Lheueh pajoh khauri kalon tingkah laku Nabi, geutanyong bak Abi Thalib, "Abi Thalib, soe teuh nyan?" "Aneuk keumuen lôn tuan." "Aneuk keumuen kiban?" "Aneuk Ya'la, aneuk adék lôn teuleuh." Ijih 3 buleuen lam kandongan meuninggai yah adoe lôn Ya'la. 6 thon umu jih meuninggai mak Aminah. Tinggai sinyan abu Abdul Muthalib 2 thon 8 buleuen. Na umu jih 7 thon meuninggai abu geujok keu lôn, geucok keu lôn keu peutimang. Ilôn bèk lé takheun kutamah u lam rumoh nyang kana seb droe ku han seb makanan. Tapi seulama na jih tuan di rumoh ganjé that-that. Unta ku nyang cirét beureukoh hana cirét ilée. Unta capiek mandum puléh aki capiek. Unta malée na padum boh prek-prek teuh aneuk. Oh. Meunyoe hana jih rumoh teuh kupajoh bu meukrak ikée dan tinggai. Lawét na jih habéh-habéh bu lam kanan. Oh. Ganjé maka ho lôn jak lôn mé aneuk keumuen ku yatim piatu bèk ipoh lé gob. Ha, soe na? Muhammad. Ha? Muhammad. Nyang basa ureueng tuha, Muhammad. Muhammad. Geuplueng Buhaira geujak bak leumari kitab, geutarek kitab. "Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ini benar Muhammad. Alhamdulillah, kaméng ka abéh saboh weue. Biri kibaih ka abéh saboh weue. Unta ka na padum boh abéh kupeugét khauri. Sempurna that-that hareuta lôn, lôn teumeung kalon wajah Nabi akhé zaman. Ini benar. Abi Thalib, tulông tamong lam kama tapeugah haba dua tasiat. Tamong, Abi Thalib, jak peubalek aneuk nyan. Gata bèk talanjutkan perjalanan u nanggroe Syam. Pakon? Beutapatéh kupeugah bak gata, nyan aneuk keumuen gata nyan, itulah calon Nabi akhé zaman. Jak balek. Meunyoe gata talanjutkan perjalanan nyan dipoh, ka ipreh, gata dipoh, peubalek. Uroe nyan ka Abi Thalib geupeubalek Muhammad lom u kota Makkah, han jadeh lam perjalanan. Maka Nabi sigohlom jeuet keu rasul hanya nyang meuiman Nabi jeuet keu rasul lhèe droe. Peutama mak droe geuh lam kandongan kon. Apa lhèe brat lahé gata, aneuk gata Aminah boh nan Muhammad. Nyang keudua Buhaira. Pendeta Nasrani. Nyang keu lhèe Abi Thalib. Meunyoe Abi Thalib han geupatéh Nabi jeuet keu rasul, ka geuboh racôn, ka geukoh takue. Tapi Abi Thalib, "Muhammad, bèk jiôh-jiôh kajak meutuwah. Pat neuk Islam gohlom ka peutamong, silakan neuk peutamong Islam. Hana péng neuk kubantu bak aneuk muda. Saboh titép biru darah kah, saboh tima kuru darah gob meutuwah." Sayang that-that Abi Thalib keu Muhammad. "Tapi sipeue neuk kulakèe bak kah, nyoe kupeugah bak kah, nyang bèk neuk kalakèe bak lôn yôh meuucap dua kalimah syahadat, malèe kungabuwa kah." Nyan peumintaan Abi Thalib. Watèe keuneuk habéh umu Abi Thalib geumueng ulèe lé Muhammad. Apa mata Abi Thalib blek-blek ateueh Muhammad. Muhammad nyang mata meutrôp-trôp geuteupeue Abuwa sigoe sam treuk geuneuk woe keupada, tapi gohlom seumpat meuucap, "Abuwa, droe hana trép lé neujak woe bak Allah. Le that neubantu lôn Abuwa. Lôn neujok keunang-keunangan keu droe Abuwa, neuteurimong." "Peue Muhammad?" Nyan jikheun sikrek Abuwa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib keuneuk baca, geubantah lé Abu Lahab, "Nyalém, nyalém, bèk kakheun nyan, Lata, Uzza, bèk teusat buah." Han jadèh geukheun, maka mak di tapinta ureueng rumoh bèk na Abu Lahab rumoh. Nyoe na Abu Lahab han jeuet meuucap. Sabab brat mak ureueng keuneuk jak. Sampai neuyue Nabi, "Laqqinu bimautikum bikalimati la ilaha illallah." Ajarilah kepada orang akan mati dengan ucapan la ilaha illallah. Tapi saboh geupeugah Nabi cukup ya. Al-awwalu qad tubi'at. Bagaimana biasa, begitulah kebiasaannya. Beumaté ma teuma hana pernah tameuratéb han jeuet tameuucap. Adak na tameuratéb hana ikhlas han tameuucap, han tameuucap. Han tateumeung mak nyoe teuh dewa. Man akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sibarang kasoe di akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah dakhalal jannah, walaupun geutot tapi teutap peutamong lam syeuruga. Man akhira kalamihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sibarang kasoe di akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tamong syeuruga tanpa hisab. Muhai that Nabi teuh Muhammad. Tapi brat mak bak latihan la ilaha illallah. Maka lheueh seumayang Maghrib mak neuduek siat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Lheueh seumayang Isya, "La ilaha illallah." Teungoh neupula padé blang jeuet mak, "La ilaha illallah." Beusai, la, al-awwalu qad tubi'at, bagaimana biasa, begitulah biasa. Biasakan meuratéb. Tapi hai mak tanyoe, ukoran jeuet meuratéb ceupat bak teugantoh. Idroeneuh mak watèe teugantoh peue teuma neukheun. Ikamoe agam ladôm kon madum sinoe hom. Ikamoe agam teugantoh thôp teugantoh aneuk tét mai meukeun. Isinoe nyoe nyan. Meunyoe nyan meukeun thôp teugantoh aneuk tét mai meukeun, watèe meukrok rukon teutap aneuk tét mai meukeun. Maka biasakan, ilôn ka lheueh lôn peuincap ureueng maté hana peugah pat, ganjé that-that mak. Lôn bak lôn geupeusan, geuyue duek bak ulèe bak lôn geuaman bak aneuk. Apa neucikheun sikrek asyhadu an la ilaha illallah? Geujaweueb, "Han jeuet lôn kheun lé Teungku Andi." Han jeuet lôn kheun lé Teungku Andi jeuet geukheun, tapi asyhadu an la ilaha illallah han jeuet geukheun, ganjé that-that. Kadang apa panyang that neucikheun sikrek, "La ilaha illallah." Cikheun apa? Geujaweueb, "Han jeuet kukheun lé Teungku Andi meutuwah. Han jeuet kukheun lé. Saga-saga han jeuet kukheun lé." Nyan jeuet geukheun, pakon la ilaha illallah han jeuet geukheun, maka ganjé that-that mak. Biasakan la ilaha. Abi Thalib mak meukrok rukong teupet mata, Lata dan Uzza hana geuteumeung kheun, la ilaha illallah hana geuteumeung kheun. Krib geuklik Nabi teuh Muhammad, "Ya Allah, ho rhot Abu Along." Geujaweueb lé Allah, "Muhammad, seungab. Han ék dijok peutunjuk lé sidroe-droe ureueng, nyoe lôn gohlom kujok peutunjuk," kata-kata Allah. Maka lahé ateueh tanyoe nyoe mak teumasok lôn tuan droe-droe mandum nyang duek inoe, tanyoe na peuet macam. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuredha. Nyang keudua geuredha lé Allah, tapi hana geuteukeudi. Nyang keulhèe geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet hana geuredha, hana geuteukeudi. Nyan nyang saboh nyang teutab na bak aneuk-aneuk tanyoe teumasok bak ulôn tuan. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuredha, nyang ingat. Sidroe aneuk muda geuhôi lé geuchik meulasah. Ho ka gata nyan Rahman? Kamoe cok keuputosan malam nyoe ngon Tuha Peuet, Teungku Imum, droe keu malam nyoe teurakhé tinggai gampông dayah Tok Blang. Singoh ka jeuet beurangkat, kupeugöt surat gata pinah. Pakon? Malèe that gampông. Thôn ka lheueh ka meuzina lahé bajeueng saboh ka kamoe keumah. Baroesa ka cue leumo gob, idrop kah, 4 thôn lam peunjara malèe gampông ka kamoe peumah. Sakét that kamoe kah kajak Malaya 3 buleuen. Kawoe kon kajak keureuja keudeh, kapuwoe sabu-sabu kabagi lam gampông keu aneuk muda-muda, habéh talent aneuk muda gampông. Nyan hana jeuet kamoe peumeu'ah kah. Maka kah singoh beungoh silakan beurangkat gampông laén, nyoe pat surat pinang. Itinyok lam mata geuchik. Geuchik, droe ngon Teungku Imum lagée droe hana meuiman keupada Allah droe. Biet-biet droe hana meuiman keupada Allah. Dikém hana geuteukeudi lé Allah hana rhoh keu meuzina. Dikém hana geuteukeudi lé Allah hana rhoh keu cut leumo gob. Hana geuteukeudi lé Allah hana rhoh keu puwoe sabu-sabu Malaya keunoe. Nyan hai meulatang, hai beukateupeue, geuteukeudi ateueh kah, beukapatéh hana geureza. Silakan peugah sabu, silakan meuzina, silakan cut gob. Geuteukeudi memang nyoe ateueh kah, tapi Tuhan teutap hana geureza. Nyan ateueh hana aneuk muda jinoe mak le that, silakan neuk tuan. Hana peue jak meulatah, hana peue peugah peue nyang galak kah aju. Tapi beukateupeue Tuhan hana geuda. Peue daleh ju Allah, Allah. Teunak ju keuchik-keuchik, teunak imum-imum ju. Teutap hana geureza lé Allah. Nyan nyang phon. Nyang keudua, geureza lé Allah hana geuteukeudi Abi Thalib. Abi Thalib geureza lé Allah mak. Geupeusikula Nabi Muhammad. Geubri ilmu keu Nabi geutanyoe. Geupeukawen Nabi geutanyoe. Geubantu Nabi geutanyoe mak. Sehingga Nabi geutanyoe ka rayeuk jeuet keu rasul. Tapi sipeue geulakée lé Abi Thalib bak Muhammad, "Muhammad, saboh titép di roda kah meutuwah, saboh tima keu roda gob, sipeue neuk kulakée bak kah lôn bék kamucat dua kalimah syahadat." Maka ateueh Abi Thalib geureza lé Allah geubantu Muhammad, hana geuteukeudi lé Allah ateueh Abi Thalib geumucab di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, geureza lé Allah dan geuteukeudi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika beliau gohlom geutamong Islam, gohlom jeuet sahabat Nabi, geupeudong huköm nyang cukup ngeuri mak. Aneuk inong nyang ban lahé wajéb tanom udeb-udeb. Soe saja hana tem tanom aneuk udeb-udeb, mama ngon yah kutanom likée aneuk inong hana lahé, ya teukot lahé Nabi. Rupanya di Makkah mak ureuëng inong hawa that aneuk inong. Lahé lah saboh aneuk inong bak peurumoh bak Umar bin Khattab. Geusöm-söm bak Umar bin Khattab hana geupeugah nyan aneuk inong, geupeugah keu aneuk agam. Geupeusok luwa agam, geupeusok bajée agam, cara peugah haba lagée awak agam. Hana geupeusok suba mak geukoh ôk lagée agam, geupeusok sipatu agam. Maka aneuk-aneuk gadih jinoe isok sipatu agam kana contoh Umar bin Khattab, isok luwa li kana contoh bak Umar bin Khattab. Ikoh ôk lagée aneuk agam kana contoh mandum. Geupike lé Umar bin Khattab nyan agam 7 thon ka umu. Bak uroe nyan mak peurumoh Umar bin Khattab teulat that-that geuwoe, biasa geuseumanoe poh 5 seupôt, poh 6 seupôt. Teulat geuwoe peurumoh Umar bin Khattab, geucok aneuk nyan 7 thon geumé umon lé Umar bin Khattab geujak seumanoe keudroe. Geusot bajée, geusot luweue. Astaghfirullahalazim, paléh that ma kah. 7 thon ka ipeungét kée lé ma kah, kah inong. Ya Allah, kah inong, ubena aneuk gob ka bék tanom, seulamat aneuk inong rumoh kée. Geucok aneuk nyang bak bagah mak geupuwoe rumoh geuseuleueng bu, geucok lham, geucok cangkôi, geumé aneuk gadih nyang umu 7 thon mak, geumé bak saboh teumpat. Geucok lham, cok cangkôi, geukoh ruek. Itanyong lé aneuk, "Abu, keupeue na Abu neukoh ruek?" Hana geujaweueb mak, ie mata geumeutrôp-trôp, ruôh meupai-pai po. Icok janok lé aneuk nyang geuneuk tanom nyan isampôh ruôh abu. Abu neupiôh abu ka hék. Hana teujalak bacut geuneuk tanom jih. Kana lhok uruek sigalah geulam, geureungkhom aneuk mak geutiek lam mon, blum geutiek, geuron tanoh bagah-bagah. Diklik nyan abu peue salah lôn neutanom. Geuteumeung deungoe sampoe beukeumeung suara aneuk Umar bin Khattab. Kana huköm ka geupeudong lam kota Makkah, ureueng inong tanom udeb-udeb. Tapi seuteulah beliau geuilham lé Allah, geutamong agama Islam jeuet keu sahabat Nabi, geupeulahé saboh aneuk bajeueng rumoh Umar bin Khattab, tucoe kandong mak, aneuk rot Abu Syamah lahé saboh aneuk bajeueng. Watée geuteupeue lé Umar bin Khattab, geurajam Abu Syamah lé Umar bin Khattab. Trok 80 gawé, geukheun lé Abu Syamah, "Ayah haus, ayah haus." "Lôn grah ayah, neuk lam donya nyoe hana lé ie neuk dari ayah, hana lé makanan. Keudeh neuk bak Allah uroe akhirat." Bak 80 gawé, aneuk Umar bin Khattab, Abu Humu Abu Syamah. Maka Umar bin Khattab geuridha lé Allah geutanom aneuk udeb-udeb saboh, karena huköm cukôp kong geupeudong. Tapi geuteukeudi lé Allah geupeulahé aneuk bajeueng, nyak geurajam aneuk droe, nyak jeuet geurajam aneuk gob. Geuteukeudi lé Allah geupeulahé aneuk bajeueng, nyak geurajam, nyak jeuet geurajam. Maka teudong lah huköm rajam di kota Makkah watée Umar bin Khattab. Nyan Umar bin Khattab geuridha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet, hana geuridha dan hana geuteukeudi. Kah Lahab, kuridha han, kuteukeudi tan jak lét ma keujak keu Abu Lahab. Nyan peuet macam mak, saboh macam na bak manusia. Mudah-mudahan lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn, Aneuk-aneuk lôn muda-muda kadang nyak lôn lakèe meu'ah, keuneuk lheueh kujak kah malam nyoe kadang dakwah, umu lôn 68. Beujeuet saboh wasiat pada mudah-mudahan aneuk muda sinoe bèk beujeuet keu ureueng nyang geuridha lé Allah dan geuteukeudi lé Allah Subhanahu wa Taala. Talakèe doa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat, upaya bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beuékong lagèe di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim, huköm beuteupat keu anggota DPR dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat, beugon akidah Bapak Gubernur beu beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden dalam RI neubri Rabbi beu roh nyang jeungkat, keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat, beu geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakèe keudeh bak Rabbi damé Helsinki bèk lé digugat, keu Gubernur Aceh beuseuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat, beu geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab, fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bèk geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beuditem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Alhamdulillah, meurumpok jumlah seudeukah, 6.940, ha, kan? 6.940. Nyang meunan ko? Nyoe. 6.000.940, kiban takheun nyoe? Oke. 6.000.940. Ha, jumlah seudeukah, alhamdulillah. Kiban takheun nyang meunan? Ah, 640. Oh, ya. Oh, nilai ubit. 640.000, ya? 694.000, ya? Nah. 690.400. Ya, nyan nyang beutôi, ya. Atawa tulisan tu hana titik, han paih lôn baca, mata lôn han paih. Jadi, nilai jaroe mat lakèe doa bak Allah bacut. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazid.